to Adventist World Radio. Proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Muiti agsapa apo mangegmuti meko dengkem katoy araraw ko napasnek dawat ko tulunganak apo ita agdaydayaw ken ka ikanak met iti pigsa agbiag Iti daytoy nga agsapa yeten nga gagayem ken kakabsat. Idanon ko manen ti kablaw kada kayo iti parabor ni Apo Isus isu kuma iti maadda iti tunggal maysa kada tayo amin. Nadanon manen ti intayo panagadal kadagiti sao ni Apo Dios iti daytoy nga agsapa. Awawisen kayo ayeten nga gagayem ken kakabsat tapno lukatan nyo dagiti transistoryo uno radyo agraman dagiti cellphone iti Facebook Live iti AWR Ilocos Sur. Iti daytoy nga bigat ayeten nga kakabsat dalon tayo manen ti sao ti Apo tapno iti kasta damanen ti mapapigsa dagiti pamati tayo iti daytoy nga aldaw iti tayo panagtultuloy iti pan nakipagpagnaken ni Apo Dios nga turong iti pagarian na. Iti adalon tayo iti datata nga bigat isu ti napauluan ti kunana ti English kakabsat the Christian race. Iti na Christian one nga dangadang. Sakbay tayo ngagpatuloy, agkararag tayo pa. Apo mi nga Diyos, iti daytoy ngagsapa, madaydayaw tinagan mo, ket agyaman kami iti kinembag mo, tarining mo mananapo amin, nga nanak mo, ken amin nga tattao nga si bibiyag manan itatta nga bigat. Apo, itingkam panagadal iti saom, ited mo kaditi laing ken kinasirib ken ti pannakawat kadagiti amin nga dumdumgeg ket mabendisyonan kami Apo manipod kadagiti sasaom tapno mapabileg Apo dagiti pamatimi pakawanem dagiti nagkurangan mi tadaytoy ti parabor nga dawaton mi gapu tinagan ni Apo Hesus. Amen. Iti intayo pag ginadalan kakabsat masarakan iti libro ti Hebro chapter 12 verse 1. Iti English kakabsat kastoy man ti mabasa. Let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us. Anya ti kunana kakabsat? Ti kunana ipaigid tayo kuma iti tunggal pakadagsenan. Ket amin nga basol nga isu ti manglaklaka nga mga lilaw kada tayo. Ket agtaray tayo nga adan iti endurance dayjay
kinaandor. Iti dadjay nga tarayon nga naikabil iti sangwanan tayo. Dadjay ti kayat na nga ibaga kakabsat. Iti nagsurat iti dito nga versikulo iti libro ti Hebreo kakabsat awan sa balin no saan nga ni Apostol Pablo. Iti dito nga versikulo makita tayo kakabsat iti supadyan. Ijay makungkunang nainlubungan nga dangadang, ken kastamot iti na-espirituan nga dangadang. Idi panawon ni Pablo ket gagangay, wano normal kadakwada daytoy nga klase iti dangadang. Ta idi una nga tiyempo, uso gamin iti panawon da nga no datay adda kumati mensahe nga kayat da nga idanon iti siya sino man nga tao ket maus-usar dagijay lalaki nga kakabanwagan dagijay naglalaing nga tumaray. Malagip ko iti panawon ni King David dadjay kalalaingan nga tumaray isutin mangidanon na kani ari nga David iti dadjay mensahe no anya dadjay napateg nga mensahe nga idanon da. Kas jay mi di una nga tiyempo kakabsat. Isu nga may kikan iti dakkel nga pamadayaw dagiti lalaki nga kakabanwag nga nalalaing nga tumaray. Isu nga nagbalin nga isu dayto iti maysa kadagiti kangrunaan nga dangadang idi una nga tiyempo. Agpapanmot lakit di itatta kakabsat isu pay lang iti kang runaan nga dangadang nga pakidang dangadangan dagiti tumataray iti tiyempo tayo iti napalpalabas nga tawon dadatay sikat nga tumataray kada tayo nga nabayag nga agdidinamag isu ni Lydia de Viga. Iti gayam panagtaray kakabsat insigun ken ni Pablo ti kunan na ket ipaigid tayo ti amin nga pakadagsenan. Kumbaga no agpractice da kakabsat. Ipakat da amin nga kabaalanda nga agpractice. Ken amin nga mabalin nga indyanan da kakabsat tapno iti kastakot naan anay dadjay physical nga pigsada ket aramiden da dagijay nga pamuspusan kakabsat. Adu nga bawal. For example no may papanti makan adu nga bawal kakabsat. Bawal ti agsigarilyo, bawal timbangan kadagiti natataba, bawal nagaddo nga bawal kakabsat, bawal ti uminom ti arak. Ken dadjay panaga-practice kakabsat halos inaldaw-aldaw dadjay. Tapno papigsaan ti bagi. Tapno dagijay tumataray kakabsat no mabalbalin ket isuda ti makagunod kakabsat. Tata kadagiti amin nga pagtarayan inton agtaray danton kakabsat. Saan nga kaskarina gamin adu dagijay maisagmak. Kas anya kumakakabsat dagijay mabalin nga pakaisagmakan dagiti agtataray. Adu dagijay nabuybuyakon nga inton no madaman ti tarayan kakabsat. Adda dagijay madisgrasya kasla ko maperdi ti sakada. Adda dagijay maitikleb, madaleb. Adda dagijay ma-injure, mapilay kakabsat. Ken masansan nga dadjay panagi papatida nga tumaray kakabsat ket inton makadanon dadjay finish line ket maawanan dati iti anges, maawanan dati puot, at dapay dagijay matay. At dapay dagijay agruarti dara kadagiti agong dawon no agdaringungo kakabsat. Ket nagrigat gayam kakabsat iti daytoy nga salisal nga pakipaspasatan iti tunggal maysa idi una nga tiyempo agpapan itata kakabsat. Itata iti dadjay makunkuna nga nainlubungan nga salisal idi ket kita nyo kakabsat ipakat da amin nga kabalanda, amin nga pigsada, ipaigid da amin nga bawal,
agtaray da nga si pipinget, ngam amuyo no niya tigungguna. Iti lang ibagbaga ni Pablo nga gungguna kakabsat, iso da jay makungkuna nga balangat nga agropsa. Apay nga balangat nga agropsa. Gamin, into no mga bakda, maikabili jay ulo dadajay balangat nga jakam mo ti naga na dadjay ket kasla may isa nga balangat nga kasla bulong lang dadjay kakabsat nga may kabil dito'y ulo ti iti dadjay mangabak kasla ka pamilya ti kasla nalipatak ng basta bulong dajay kakabsat dajay nga bulong isuti maibalangat kadakwada ket malaksid ti dajay nga balangat nga grupsa maitedmet iti dayaw mabalin siguro nga dagiti nga dayaw ket ited iti turay wenno ari kadakwada ket isu dati maday dayaw kadagiti nga tsimpo kakabsat ngem iti tunggal dangadang nga mapasamak kadakwada kakabsat, numampay na kadaaduda nga agtataray, may salaeng ti maikan iti gungguna. Wano makungkuna nga premyo kakabsat, may salang ti mangabak. Iti sabali nga bangir kakabsat, iti amin nga tattao, nga umawat iti pamati ka ni Apo Isos, arig dalang ti makilumlumbam lang, makitartaray. Makitartaray tayo nga agturong iti na ilangitan nga gungguna kakabsat. Insagana ni Apo Diyos ti na ilangitan nga gungguna. No kumaijay iji na inlubungan nga gungguna ket nakaikabil iji masakbayan dadajay gungguna tapno iso dadjay ti mangmotibit kadakwada tapno ipapati dadajay agtaray. Iti na Kristiyanuan nga panagtaray kakabsat ket naikabil met iti masakbayan tayo. Ijay masangwanan tayo iti makungkuna nga gungguna. Ta iti tunggal lalaki, iti tunggal babae nga agtaray ket makagunod ket adajay sangwanan tayo ti makungkuna nga gungguna. Anya nga iti gungguna iti tunggal mangabak kakabsat. Iti gungguna kakabsat iso dajay agnanayon ken saan nga di agrupsa nga gungguna iso ti biag nga agnanayon nagimbagen kakabsat. Nagimbagen ti gungguna nga insagana ni Apo Dios iti masakbayan tayo. Isugga po na nga no alan tayo ti bagbaga daytoy nga teksto kakabsat. Kunana ni Apostol Pablo nga ipaigid tayo iti tunggal pakadagsenan. Kunana ni Apo Isus, cast your burden upon him for he carried you. Ipurwak tayo amin nga pakadagsenan ken ni Apo Isus ta isu na ket mangaywan kada tayo. Kunana pa ay iti sabali nga siyak ti adajay teksto. Okay, malagip kong tumadamdama. Iti intayo panagtaray nga agturong iti nailangitan nga gungguna kakabsat. Ipaigid tayo kakabsat dagiti pakadagsanan tayo. Adu dagiti parikot tayo. Adu dagiti pakaringguran tayo ti daytoy nga biag. Ket saan tayo nga nakafocus, han nga nakakonsentrate dayjay panunot tayo, iti dayjay kalat nga dayjay masakbayan tayo kakabsat. Ditoy nga dangadang kakabsat, amin tayo nakadado tayo ti agtaray nga agturong iti dayta nga gungguna nga in paay ni Apo Dios iti masakbayan tayo. Iti lang nagdumaan dadjay dangadang iti lubungan nga dangadang ken dadjay dangadang nga agturong iti nailangitan nga pagtaengan kakabsat. Iti nailubungan nga dangadang numampay nakadaaduda nga agtaray ket ti mangabak ket
may salaeng. Excuse me. Ije na ilangitan nga dangadang, amin nga agtaray, ket iti tunggal finisher kakabsat, dadya makadanon, makaturpos, ket agbalin nga winner kakabsat. Iti tunggal makadanon, tunggal makaturpos, ket isuti makungkuna nga maikan iti gungkuna. Kayat nangasawan, nakadado, iti maibilang nga mangabak, iti dadya na ilangitan nga dangadang. Ngam no maminsan kakabsat, iyaleng-aleng tayo. Han tayo nga ipaypayso. Han tayo nga ititid na 100% nga attention tayo ti dayto nga dangadang kakabsat. Dati may isang istorya. Dayto yung istorya nga agpaay kadagijay aso. Aso kakabsat numampay dati nagdakkel nga leksyon nga mapidot iti daytoy nga istorya. Dati maysa nga aso nga nagbaneg napuner kumbaga isuti ka gogopwan da ken isuti ka pipigsaan da. Maskulado nga aso daytoy. Amin nga aso iti dayjay kapulpulapul na kabuteng da. Tati anyaman nga dangadang handa nga bakon kakabsat. Oray no tinarayan, oray no innapaan, ket saan da nga kabailan isuna. Abakan na isuda mamin. Itata, kadagijay grupo ti aso, kunada nga kasla rabrabaken wano pagang angawan da daytoy nga nalaing nga aso. Ti kunada, kingkwana, no talaga nga nalaing ka gayem, kunada kan ni aso nga nalaing. Adadtoy ni rabbit, adadjay ni rabbit. No talagang nalaing ka, padasem man garod nga kalumba. Padasem man nga kamaten, no kabaalam ket tiliwem. Dadjay ti inted da nga challenge, iti daytoy nalaing nga aso. Ket dadjay challenge, inawat na. Inaksip na dadjay nga challenge. Isu nga, daytoy nga aso nang rugin, nga kinamat na dadjay nga rabbit, impapati namot piman dadjay nga aso iti nang kamat. Sige, kamat. Timmarayan dadjay rabbit, kamat dadjay aso, ngem hanamot nga makamkamatan, ngem idi saan nga bumayag, idi medyo nabayagan ti panagtintinaray da, nga dadjay nga aso nga kamkamatan na dadjay nga rabbit, ket dadjay rabbit tapno iti kastakot saan nan nga matiliw uno makamatan, ti namayan dadjay nga rabbit ket simbrek iti abot, iso nga saan na nga nakamatan. Gastayan na laeng nga nakamatan kakabsat. Ngem saan na nga nakamatan. Iso nga itatan, kuna dagijay grupo ti aso, kingkwana. Awan gayam-gayam. Saan mo gayam nga kabailan ni rabbit? Ta saan mo met nga natiliw? Kuna da kingkwana. Amuyo tinsung ba na dajay nga nalaing ken napigsang aso. Iti English kuna na, I'm running just for fun. Kunana, agtartarayak laeng gapu iti pagraragsakan, uno ay ayam lang, uno katuwaan laeng. Kunana. Ngam ibagak kada kayo, the rabbit is running for his life. Nyati kunana, the jay rabbit agtartaray nga agpaay iti biag na. Nya tinagdumaan na garod kakabsat. Siyempre, dadya aso, agtartaray, nga gapulang iti pagkakatawaan. Iso nga, adda tinagdumaan na, kaslangay lang-langay laeng. Samantalang dadya rabbit, nagtaray dadya rabbit, nga impaypayso na, impapati na. Agsipod ta daytoy nga rabbit, agtartaray gapu iti panang salbar na iti biag na. Tanuing kaso nga matiliw ni aso niya nga iti mapasamak di pay nginalngaldan. Isu nga dadjay rabbit agtartaray nga agpay iti biag na. Kakabsat,
No alaan tayo ti leksyon ti daytoy nga istorya. Dua nga klase iti Kristiyano. Agtartaray nga agturong iti pagarian ni Apo Dios iti sinsinan nga panagtaray. Inaangaw. Anda nga ipaypayso. Kasla nga nakarelax lang. Iti concentration na kat dagijay inaangaw nga bambanag iti daytoy nga biag. Iti concentration na dagiti na inlubungan nga bambanag. Dagiti pagpaganas laeng iti daytoy nga biag. Dagiti no kasano ti maadan kadagiti naganas ken simply temporaryo nga ganas iti daytoy nga biag kakabsat. Idinto nga ti sabali nga bangir adda dagiti matalek nga tattao ni Apo Dios nga iti panagpamati da, iti panagtartaray da nga agturong iti kalat, iti nailangitan nga gungguna ket ipaypayso da. Halos ipaigid dan kakabsat ti amin nga pakadagsanan. Actually kakabsat dagiti nainlubungan nga bambanag, dagiti kinabaknang ti daytoy nga biag ket dagiti lang ti temporaryo ken agdama nga bambanag kakabsat. Isu dayjay ti ibagbaga na ditoy nga ipaigid dagitoy kakabsat. Ken ipaigid tayo iti tunggal basol kakabsat nga isuda dagitoy iti mga lilaw kada tayo. Ket ti kunana ditoy, and let us run with endurance. Agtaray tayo nga sipipinget nga maadan kuma iti bileg wenno kinaandur iti daytoy nga panagtaray kakabsat. Tatigunggo na kunana adda nga naikabil iti masakbayan tayo. Kakabsat, kumusta ngay? Iti panagtaray tayo. Han kadi aya nga iti gungguna ingkabil ni Apo Isus iti masakbayan tayo. Ti siya sino man nga mamati ken ni Apo Isus. Ti siya sino man nga agayat ken ni Apo Isus ket tungpalen na dagiti bilbilin na. Itiin tayo pa nagtungpal kadagiti bilbilin na adu dagiti bambanag kakabsat nga maipaigid nga kababalin. Ket into no agmatalik tayo nga mangtungpal kadagiti amin nga pagayatan ni Apo Dios. Ket agbanag kakabsat nga agbaligi tayo. Ket inton agbaligi tayo, inton makadanon tayo di finish line ni Apo Dios, i-welcome na tayo ket ited nanto kada tayo iti anya makungko nga biag nga agnanayon. Isuga po na kakabsat iti daytoy nga teksto ken iti daytoy nga adal daytoy kumati mangted ti bileg kada tayo nga ipaypayso tayo ti agpamati ken ni Apo Isus. Ipaypayso tayo kakabsat. Saan tayo nga iyaleng-aleng? Ited tayo ti amin nga biag tayo kuma ken ni Apo Isus. Ited tayo amin nga paset iti panagbiag tayo ti pigsa tayo. Nga agpamati ti dayjay nga natay gapu kada tayo. Iso nga iti daytoy nga agsapa kakabsat sapay kuma tadagitoy nga adal iti daytoy nga bigat ket mangted manen iti nananay nga pigsa tayo nga agtuloy manen nga agbiag iti daytoy nga bigat. Adtoy manen ti kabsatyo nga ken gayemyo nga nagsao ito'y manen tinagalipasan ti adal tayo Brother Rodrigo Sinin. Ket agkararag tayo kakabsat. Apo mi nga Dios iti daytoy nga bigat agyamang kami manen iti gundaway nga inadalmi iti apagbiit nga tiempo iti saom. Ket iti tunggal maysa kada kami Apo Dios ket agtartaray nga agturong iti pagariam. Iti nailangitan nga dangadang Apo insaganam kada kami dagiti gungguna nga isu ti biag nga agnanayon. Ket tulungan da kami garod babantipan na kabalin mo nga agbiag kami gumang sipipinget sililintag iti sangwanam ket ipaigid mi amin Apo dagiti nainlubungan nga bambanag ken oray pay dagiti makadangran iti salunat ken ti pamati mi
tapno iti kasta ket madang kami iti endurance ket makadanon kami iti dayta nga finish line ket ited to kada kami iti gungguna nga isu ti biag nga agnanayon nga saan nga agrupsa. Agyaman kami ket pakawanan ti nagkurangan mi ken bendisyonan met Apo dagiti amin nga nagdengeg iti daytoy nga agsapa. Ta daytoy ti dawatan mi tinaga ni Apo Hesus. Amen. Agyaman tayo iti master control nga isu tinanos nga mangtartarabay kada tayo. Inga kanayon iti daytoy nga istasyon tayo iti AWR wan sa bali na saan nga ni Pastor Arman Samihon. Ito'y manen ti nagpatinggan ti adal tayo niya po Diyos iso ti makiada kada tayo. Amen.